ORS ma ekla ekla geny atkar chaba keda. Roto nelpa reny honor awi honang. Okoy ho bangku uwa re. Chis okoy lo jotaw kenteny senoa. Ha, Toneya paiti ten ini lo jotaw kete ling senoa. E Toneya, chimenem paiti jaw jaw ge. Tising do dola, roto neleny idi agu meya, roto gadi kony nel uchi agu meya. Dola dola, sapra ba kene te na ideng gelang senoa. Anya malik mise yo roto gadi ko ma kany nelada. Acha thik geya, kaji ten rodom lang sen au ondo. Dola tobe, ando china. Anyo nel awi, kany nel ba kada. Ando, alam uduwe, any minanya derang. Sabena any nel uchi meya, sabena any jom uchi meya. Dola, am kali sapraon michi. Any ekla tana mente jokoe. Dola te. Any muskil re minanya ekla. Che Toneya, Toneya, pare meyan taiyene. Saprayan chim kage na haba. Inang eta iny tangi ked meya, kam saprao ban tana anjayo. Anjam sapraon re chalang senoa. Oho, malik, minem kakla re na kida. Iny saprao hubayana derang. Amma samam horo boro chaba re na kidi neya ko. Sambao tege saman jokoeny gari noyana chikage. Acha, chalo, chalo, chimen gari. Imen gari ko do kalang gari ne. E malik, anyma train gadi re mise yo kany dubede, tising inang any dub tene isu ma chada tanda malik. Yahu, am mente train gadi rem dub uchi kidinye. Mantar do ende chuile re yo kany dubede ne train gadi kore do. Dola tena, roto ta lang sen leno, intar ando bani bani gadi koreny dub uchi meya. Kam nela te nel uchi meya, kam joma te jom uchi meya. Ne'e nelem, ne'e, roto gadi niya doko meta, roto gadi. Chilke ko ora kada nel ko tanam. Are malik, niya do roto gadi do katana, sagada gadi kine, sagada gadi. Hane chaka ko kam nele tana, sagada chaka leka nelo tana. Am roto gadi. Abe toniya, niya do roto gadi kine. Kam samjhao tana, kam nela dachi am do chuile riyo. Ising ne neleme, niya roto gadi ko meta, am sagada gadi kom dose tana. Ha, ma tud ke. Ar hane nelem, ina do ko meta achur dori. Nele tanam, ene achur dori ko meta ina do. Are malik, ina do achur dori do katana, ina do dulung ba kana, dulung ba. Dulung ba leka achuren tana ka, nele tanam chika ge. Dulung ba ko meta, achur dori meneya. Dulung ba, inkana do ko meta. Chis, am lo ka gana. Kon buru disum ho kana ma. Ken chikina kom udubain tana. Ei, toniya, hane neleme, hane abu ho film lagaw kana film hall re, namatiya. Ate lang nel noya chiye, dola lang neleya. China mene tana? Acha, thik geya malik, am kaji tere dolang neleya. Ain do chuile riyo, kain nele da film hall ko do, film ko do. Ando, am nelu chin re do nel ta ando. Chilke nelu a chilke do kage. Are yar toniya, china mitamiya? Dola, ando, china. Saben ain nelu chimiya, ain kaji led miya dera. Film oin nelu chimiya. Dola, nimta ben. Ocha malik, atom me, atom me, hati tega kejer langa. Ocha ya, ocha nirme, nirme malik, ain rui tene mi neng to kain botar re. Siden koi re nai hati sodo ni taro jute ni chikaya. Ale film nel taro jute hati. Ne, ne, hati. Toniya, sobenem chaba kida, chaba kida. Chis, Ebe ini do hati do ka tana, ina do parda film riya kana. Am do are male, au pe huju ten lekañ nel ki re do. Kachi boro te doñ tam gejer kiye hunang. Nen hati, añ do kañ adana, ni do parda film mente. Galti hobaena malik. Maaf tañ me ando, chinañ chike kañ adana. Au pe tegabu lekañ atkar ke re doñ tam kiye. Chis, Toneya, soben parda kom ru chicha keda. Na do ko puisa taka ko asi lenge. Ama chal te pasaw yenañ añ. Chis, china mencha Rotonel eñ au ked meya, sobenem barbad chaba kediña.